Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màtí 5 tut 43 kèní 48 dòng taq kèní íe. Nà tiqdv́ng vsvng kaq èshóngshì nø nà nvng ngv̀nshà gǿ kaq shèngòshì wà yv̀ngì kà namaqí vtáshà íe. Iwe ngàí namaq svng v̀llv̀n nìni namaq nvng ngv̀nshàrì svng èshóngshìnøng namaq kaq vrè dvkì rà vsvngrì dvpvt vjú èrøt anøng. Namaqí yadø èwànøng kvt nø muqlàng taqlap vl pè namaq nvpè angcèrì èí lóngnønge. Kadø íe wani gvrayí ang nv̀m nø svng mvgv́mrì svng gø svng shvlárì svng gø dvcv̀r ràò nø shø̀ gø døngmanrì nvng mvdøngmanrì svng dvchá dvzaqàòe. Namaq nø namaq svng shóngshì rarì kaq wa èshóngshìnøng kvt nø cìbè pà gø mèv́lànøng kuyagúnrì gø wedø nø wáshì we mv-í ma. Namaq nø nvnvm nvchvngrì kaq wa shèwéshìnøng nìnø vsvng mvdv̀m mvzv́n pàe wáànønge. Wv́ngzàrìí gø wedø nø waò we mv-í ma. Wedø í rvt nø muqlàng taqlap namaq nvpè nø kø̀mgø̀m teqtǿng dø tiqdvchá namaq gø kø̀mgø̀m teqtǿng ràe. Gvray mòngkà tàshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq.